bo thayo tini noro chuba chobo suni bagai nokhol laijak. Actually abo hangkai jeung khnamani Masmara area ni Tularam Para ni. Hangkai jeung o jaga bo Saiman Kha da Santi ano sahor ka je grupo bonu kha jeung WhatsApp grupo kaisa jaga bo abo haike chini khorjo takhukni nukung khamui thangka. Hangkai abo khnamani yagulo no chung jogajog khlaileka bo maike tam khlailaiman. Actually chung o jaga ani wan chukmani bo hangkai kang kuno party ni hnei phaimani bo ya jaga bo kuno jati ni dofani kuno ekta kuno amai organization hin phaimani ya chung jani tiprasani bagi hnei chung o bahai keno usgang o bahai no tekasi jaga o chung thangka deura sora phasing aro bahai no nok khungni khamjak aro chung mansak jor tui thangka chung tini oro phaimani borok no nok tangiri nani obahai khaimanai obahai bochin khomota krei tamke samoyik jeta abuk je present chung mungsa mungsu subasu khlaide manno hne wan sugui phaimani chuasu ni sai kotor ngake borok bai malai ni musung abo sijot toni kotor kok ngkai borok o mahai jora bo obostha tong bo bahai ke tong mungsa rimi aphano kaham hamia sung bai chung makhang nukleima baino chini bkhataisa bkhabai tongmani jora o tekisa phanma ma hai ungu ngke abon bagino chung tini oro sokpai lekha doni sorani Tularam Para nei chini takhuk sono nugui abo haike no chung je chini mantui oro tabuk borong no khanaka bongni bebak samung chajaknai songjaknai bebak khamui thangbai kya chumjaknai ro khamui thangbai kya hini khnawi chini takhuk MDC diren bo bahai no bo bini mansu jor tui dignai ro bini kombol ro gai chini o jaga bo chini takhuk uttom de borma gai chini o bahai chini da Santi gai chini o jaga chini dakhuk biman chakma songrok sungo bahai keno ang tini oro tebo mane khago komma tongu je chung tipra sarok ba tipra dofarok thansa ni mani o jaga nukjago je tini riang ni jorao chakma asugi tongya chakma ni jorao riang asugi tongya debormani jora jomati asugi tongya jomati ni phuru Tripura asugi tongya oba haikino chung jotno all tiprasa thansa hneino jesani purubo chung oba haikino thanglai tonglai mani norokno bang kok kotari thangnai noni noksa nogari je kuno hodani borok oba haingthung norok oba haikino sukangi thanglai di tangi ngangkai chung hoda kabang ma bano sampradai kabang bano jati kaisa si abo 10 khangkai kaham ke siwo borok Das Pal Saha Nondi jotno tongo title jani ja ban bong jati tam chini borok Bangali jati ni siwo আমাদের বাঙালিদের কোনো কিছু হলে আমরা সবাই একসাথে দেখবো বড় একসাথে নাইলেও একলগি নাইলেও আবুন বাগিনো তাবুক ও জায়গাও আং ননি কাহাম হালক নুখা জায়গাও চিনি ও জায়গা চিনি বরং মনাং অকরা বিমান চাকমা বউ ফাইজা ইয়াকে বউ হিনি মাংখামু হর আমার চাকমা নাইটা থাকুক আমি যাইতাম না মাংখা ফিয়াবা বেলাই খাগো কমুখা তাই বরং অর যে তংনাই নক ফাংরকনো নুখাই বাহাইনো বেলাই খাতং সুসু বরক বাহাইনো সুগিয়া অনক সিকন্তেও অরনো বরক বসাবতি তুই তংলাই যাও অরনো বরক সংনানি হুংনানি gai chung chini mansak joratei chung nok huk tangi rimi aphono borok jora lemanana bongni maituk muituk bu khambai kya chung oro maituk muituk hoita arambo khoi chini gola gamla mairung dal soyabin jeng mani obodo maituk muituk mairang obrok chung tu bolai omsu jora mankha buskangni salrogo o kamio tongner no bang kok kosari kalangnai borok no norok bollo giridi borok nok huk tangmani jorao ar apuru norok kaham hamia sahodi chung bohaino je tongnai rok jono 3 lapsa se rofang da chuba suklaiman chuma proti se wan suklai norok bo lapsa chung bo lapsa angkai no lap ning thang abake bokaisa angkai o bahai borok no nok khunsa tisai dani kuno bepadia aidiba bangla ko bai kaisa tongo ekjoner lathi মানে 10 জনের হিকে লাথি একজনের হিকে পুটা বরক 10 জন যদি লাথ হাকে জন কমসা দিকে আমরা লাথ আসমি ছিল কিন্তু আর 10 টা না হাকে পজা কাছে খাই রেখে বরক খাইছেন বাই পজা পাইয়ানি না গায়াবন বাগিনো নরক বাং কক কসারো তাই চিনি जेरो तंगनाय नक फांग्रक नरक बाहायनो खाता बायदि जरा काहाम फायो जरा हामिया फायो सब समय वो बरकनि जरा काहाम तंगिया सब समय वो हामिया तंगिया abo haikene kabang ma jora norok tongthotok chathotok kaham ke tongma haikeno tabuno jora birman phikya ko birman ni jora bo norok simia norok jodi no norok no yakairi unke nong kamini o borok suno khobor gila khamo heda norok khobori kha borok no bo khobori kha ano ang khobori kha chini om haikei no chini MDC joto songom haikei kuthum ni nok khamani abo bukti din nok kha phu bukti ato acha tuma mar khanro maha maria sarje matang बहुत jotor khambai ke jotor tham document ro acha nor tuma khe sarai tumi
Chung kam pang sau बिंथियो din ting din mujur kam khai pang sau. अच्छा निनी नखु खरक बसु बरका Proke aini kerai besar krop tan cukin. बहुत पारानि मंगि तमा Tularam para. निनी न खामप्रो फेर साबे ज फाइ सबै जदे Service phayak sir. न फोन खेजाय दे Pun khai number mai ya. अच्छा बेसे बोसोर रम बैनराव नखं खालाय माने Chung bosi 10 বছর কাজ 10 बोसोर दखा रेशन कार्ड माने तर दं family le alada. मिले आलादा फोन माने रेशन कार्ड कागि मे खता Ration card kure. जे नुं ताबु न खामो जगाव नुं तंग केसे ब्रेकिंग तंग माने तंगान बेसु जदे कष्ट तो सागले Tahu dah. Kosto, kosto di pro mairo. Pasal man dosa short dollar. Dekhe kosto manjat to na. Kampang nan bono mah daro, free ka daro. Paisa.